Республикаӧ пырӧдчис «Дарите книги с любовью» ставроссияса акция. Небӧг видзанінъясӧ быд окотитысь вермас вайны лыддьӧм нин книгаяс. Примитӧны дзик быд жанра йӧзӧдӧмторъяс: роч да суйӧр сайса классика, детектив да мойдъяс. Акция пансис февраль заводитчигӧн. Та кадӧ сӧмын Национальнӧй небӧгаин вайисны нин 600 сайӧ экземпляр. Таво став небӧгсӧ ыстасны Чилимдінӧ. Сэтчӧс ӧти сиктын сотчис библиотека. Би бырӧдіс уна литература. Тайӧ быд вося акция, миян пырысьяс вайӧны библиотекаӧ книгаяс, кодъясӧс найӧ уже лыддисны, и налы оз нин ковны. Но тадзи найӧ отсалӧны миянлы тыртны миянлысь фонд. Книгаяс либӧ миян озджык тырмыны, либӧ воштӧма, либӧ кутшӧмкӧ выль книгаяс, кодъяс миянлы ёна колӧны. И таво акцияыс сиӧма Бугаево сиктлы Чилимдін районын, кӧні неважӧн сотчис библиотека. Ми сьӧлӧмсянь аттьӧалам ставнысӧ, кодъяс пырӧдчисны тайӧ акцияӧ и отсалісны чукӧртны со татшӧм бур книгаяс. Тайӧ абу на ставыс, тайӧ джынсьыс на этша, кодъяс мунасны пӧсь чолӧмӧн, пӧсь чолӧмӧн мунасны сиктса библиотекаӧ Бугаево сиктӧ. Акция нюжалас февраль помӧдз. Эм на кад юксьыны небӧгӧн. Сетны позянлун тӧдмасьны гижӧдъяскӧд нӧшта унджык лыддьысьысьлы. Библиотекаясын радӧсь дзик став книгалы, мый вайӧны бур сьӧлӧма йӧз.